Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Saya ucapkan taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Mudah-mudahan Allah menerima segala amal baik yang kita lakukan selama ini. Minal aidin al-faizin al-maqbulin. Semoga Allah masukkan kita dalam golongan hamba-Nya yang berjaya kembali kepada fitrah kesuciannya. Orang-orang yang berjaya dunia dan akhiratnya. Dan golongan termasuk dalam golongan orang-orang yang diterima segala amal ibadahnya. Kullu amin wa antum bi khair. Semoga Allah sentiasa melimpahkan keberkatan dan kebaikan pada kita semua setiap saat pada setiap tahunnya. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah pagi ini kita akan sambung semula siri kajian hadis kita. Hadis-hadis yang berkaitan dengan al-akhlaq. Dalam hal ini yakni masawi'ul akhlaq. Hadis-hadis yang berkaitan cerita tentang akhlak atau budi pekerti, perangai yang buruk yang tidak sepatutnya orang mukmin, orang muslim bersifat dengan akhlak-akhlak tersebut. Semua kita yakin bahwa akhlak mempunyai kedudukan yang sangat-sangat tinggi, sangat-sangat menentukan dalam kehidupan seorang muslim. Bahkan dalam hadis-hadis yang telah kita pelajari sebelumnya, ketika Nabi ditanya oleh sahabat, apakah amalan yang paling banyak memasukkan seseorang dalam surga? Amalan apa yang banyak yang memasukkan ramai orang dalam surga? Baginda menjawab, husnul khuluq. Budi pekerti yang mulia.
Kenapa begitu? Karena sebagaimana yang telah kita pelajari dan kita yakini, agama kita Islam yang mempunyai 3 tonggak utama. Sebagaimana dalam hadis Jibril, iman, Islam, dan ihsan. Iman yang berkaitan dengan keyakinan, kepercayaan kepada yang gaib. Lebih khusus keyakinan terhadap adanya Tuhan yang Maha Esa, Allah Subhanahu wa taala, satu yang berhak disembah, sehingga apa sahaja yang kita lakukan atau yang kita tinggalkan hendaklah kerana Dia. Itu iman. Iman adalah dasar amalan kita. Tonggak kedua yakni al-Islam, yang banyak bicara tentang hukum hakam, tentang syariat, tentang kaifiat bagaimana kita menyembah Allah, bagaimana kita menzahirkan ketaatan kita pada Allah. Di sana banyak perintah, banyak larangan yang perlu kita taati. Ada halal, ada haram, ada makruh, ada sunnah. Itu bidang Islam. Nah, kemuncaknya yakni ihsan. Dan ihsan itu kaitannya dengan sifat perangai al-akhlak. Sungguh pun ketiga-tiganya boleh dibezakan tetapi tidak boleh dipisahkan. Saya hanya perlu mengingatkan apa yang telah kita fahami selama ini. Kata Imam Ibnu Qayyim al-Jauziyah, orang Muslim belum tentu mukmin. Orang Muslim, dalam arti kata orang yang dah buat apa yang Allah suruh dan telah meninggalkan apa yang Allah tegah, belum tentu mukmin. Orang munafik pun buat apa yang Allah suruh, tinggal Allah tegah, tapi tak layak dipanggil mukmin. Belum tentu. Tapi orang mukmin pasti Muslim. Orang mukmin yang jujur dalam imannya pasti Muslim, pasti buat apa yang Allah suruh dan tinggal apa yang Allah tegah. Jika solatnya kerana Allah, itulah mukmin Muslim, Muslim mukmin. Bila pergi haji, bila dia puasanya kerana Allah, itulah Muslim mukmin. Tetapi ini yang menakutkan. Orang Muslim, orang mukmin, walaupun dah Muslim, belum tentu muhsin. Kata Imam Ibnu Qayyim tu. Ikut apa yang katakan oleh gurunya. Dia mukmin, dah mukmin, pasti Muslim, tapi belum tentu muhsin. Karena muhsin ini kaitan dengan akhlak, perangai. Sehingga kita boleh lihat orang yang rajin solat kerana Allah, rajin puasa kerana Allah. Itulah mukmin Muslim. Tapi tengok, belum tentu muhsin. Apa buktinya? Masih suka menipu, suka dengki, suka bergaduh, suka berdendam. Bahasa kasarnya, puasa rajin,
pergi haji selalu, umroh jangan tanya. Tapi maksiat istiqomah, cuma mana? Ihsan itu penting. Curang sana, curang sini. Suatu bila orang muhsin, pasti ia mukmin dan juga muslim. Saya sengaja statement ini saya ulangi, ulang dan ulang untuk mengingatkan diri saya sendiri. Sudahkah saya ini muhsin? Kan itu kemuncaknya. Sudahkah saya muslim? Kalau muslim dalam arti kata buat apa yang disuruh, ya nampaknya sudahlah, walaupun mungkin belum semua. Adakah sudah mukmin? Ya, kalau mukmin dalam arti kata apa yang kita buat karena Allah, apa yang tinggal karena Allah, ya sudahlah, walaupun masih perlu disempurnakan. Tapi adakah kita muhsin? Ini. Kadang-kadang ini, tanya pada ini ya. Solat sudah karena Allah, tapi ini kadang-kadang. Ini seringkali membuat orang gagal menjadi muhsin. Umpatan sana, umpatan sini, celahan sana, celahan ini, tabur fitnah sana, tabur fitnah ini, viralkan sana, sini, berita yang tak jelas disampaikan. Ini. Waliyadzubillah. Sehingga jangan heran ramai orang mukmin dan muslim tapi belum muslim di masjid gaduh, coba gimana? Solatnya sama, imannya sama, Qurannya sama. Tapi gaduh. Ya, saling menjatuhkan. Di mana silapnya? Apa salah imannya? Apa salah solatnya? Sebab itulah hadis-hadis yang kita pelajari ini. Tolong, mari kita beri tumpuan lebih. Bukan iman dan Islam tidak penting. Islam, belajar syariah sangat penting. Membetulkan alusan akidah sangat penting. Tapi ada satu lagi pekerjaan dan tugasan yang tidak kalah pentingnya. Mengihsankan diri. Setelah mengislamkan, mengimankan, mengihsankan. Dan akhlak, memberi akhlak bukan main susah. Tanpa usaha yang bersungguh-sungguh. Jamaah yang dirahmati sekalian, mari kita akan pelajari hadis-hadis masih berkaitan dengan masabiul akhlak. Akhlak-akhlak yang keji, tercela, wajib kita jauhi karena ia larangan dan dosa. Hadis terakhir, kalau saya tidak salah ingat, yang telah kita pelajari sama, jadi hadis yang ke-1544. Ya, 1544. Muka surat 886. Itu hadis terakhir. Hadis yang berkaitan dengan hukum belawak jenaka. Ya. Dan mukadimahnya, uraian mukadimah kita telah pelajari sama. Mungkin kali ini saya ingin menambahkan lebih supaya kita jangan salah faham tentang hadis yang sangat penting ini. Di dalam hadis ini, ya, dalam buku itu, yakni daripada Bahzib bin Hakim, yang dikatakan oleh 3 ulama hadis dengan isnad yang sahih. Imam Ahmad meriwayatkan, bahkan Imam Abu Daud juga meriwayatkan, Imam Turmuzi, bahkan Ad-Darimi, Ar-Rawiyani dalam musnadnya, dan juga Imam At-Tabrani. Melalui jalan Abu Hurairah.
Hadis yang sama juga diriwayatkan oleh Imam Abu Daud dan Tirmizi, Sunan Tirmizi, nilai hadisnya hasan. Bersumber daripada Muawiyah bin Haidah al-Kushairi. Punya hadis lebih kurang sama, yakni wailun lilladzi yuhadditsu fayakdzib. Yudhika bil qaum wailullah wailullah. Hadis ini dalam Sunan Abu Daud, Tirmizi, yang dinilai hasan olehnya, demikian oleh Imam Nasiruddin Al-Albani. Celaka bagi seorang yang bercakap bohong, cerita bohong dengan tujuan untuk membuat orang yang mendengar tertawa. Lawak jenaka lah. Celaka orang yang bercerita, yang akan cerita bohong dengan tujuan supaya pendengarnya tertawa, gembira. Wailullah, wailullah, wailullah. Celaka dia. Celaka bagi. Celaka bagi. Subhanallah. Kehancuran, kebinasaan yang besar. Mukadimahnya telah kita berikan. Dan saya kutip daripada mukadimah dahulu, secara uraian mukadimah, saya kutipkan dari pendapat yang diberikan oleh almarhum Dr. Yusuf Al-Qaradawi di dalam kitab beliau yang sangat fenomenal pada masa itu, dan sekarang pun masih relevan untuk dikaji, Al-Halal wal-Haram fil Islam. Buku beliau, buku yang lama, tapi masih sangat relevan untuk kita kaji. Dalam kitabnya Al-Halal Haram, Alhamdulillah Yusuf Al-Qaradawi telah memberitahu kita, saya sampaikan pada penjelasan yang lepas, Islam adalah agama reality, kenyataan. Bukan hanya khayalan, tapi sesuai dengan kenyataan dan realiti kehidupan manusia. Sehingga tempat berpijak Islam itu di bumi yang nyata. Islam tidak memperlakukan manusia sebagaimana seakan-akan manusia ini malaikat. Malaikat kan tak boleh berhibur. Malaikat tak adalah bergembira-gembira, gelak ketawa. Tak, Islam tidak akan memperlakukan manusia macam malaikat. Yang tugasnya hanya sujud, tasbih, ibadah, dan seterusnya. Tidak. Tetapi Islam memperlakukan manusia sebagai makhluk yang perlu makan, perlu minum, perlu berjalan, perlu berhenti, perlu tidur, perlu bergembira, perlu jumpa kawan, perlu sedih, perlu ya, macam-macam lah. Keluar masuk pasar, mencari rezeki dan sebagainya. Sebab itulah Islam hanya tidak menyuruh umatnya untuk menjadikan setiap pergerakannya, setiap masanya diisi dengan zikir. Zikir dalam pengertian yang khusus ya. Saya ulangi. Islam tidak menyuruh pengikutnya, umatnya untuk mengisi setiap saatnya, setiap waktu yang darinya dengan zikir. Subhanallah, subhanallah, siang, malam, tak renti-renti. Duduk hanya tak sampai sujud pada tidak. Dan setiap diamnya mesti berfikir. Islam tidak menyuruh setiap umat Islam untuk pastikan setiap yang didengar oleh telinganya mesti bacaan Quran. Tidak. Islam tidak menyuruh umatnya untuk pastikan setiap masa kosongnya mesti tinggal dalam masjid. Tidak.
Tapi Islam memperlakukan umatnya. Allah memperlakukan hambanya manusia sesuai dengan ghurizahnya, fitrah, kejadian semula jadinya. Ya, boleh tersenyum, perlu makan, perlu minum, perlu hiburan, perlu tersenyum. Bahkan kadang-kadang boleh menangis. Yafrahun, gembira. Yadhakun, tertawa. Yal'abun, boleh suruh bermain-main, dan seterusnya. Dan seterusnya. Dan ini dinyata oleh Nabi SAW. Dicontoh oleh Nabi. Kita jangan bayangkan Rasulullah ini seorang manusia yang sentiasa duduk diam sambil berzikir sepanjang masa. Tak pernah senyum. Tak pernah bermain. Tak pernah gelak ketawa. Semua yang masuk pada telinga baginda mesti suara Al-Quran. Setiap yang keluar daripada mulutnya mesti berupa tasbih. Bukan. Bukan begitu, ya mas sekalian. Rasul telah memberi kita contoh yang luar biasa. Sering bersenda gurau. Tetapi sedaguran yang masih dalam batasan syarak. Dalam hadis yang dicela, dalam hadis yang isi mencela yang kita pelajari ini, mencela lawak, yang haram itu, bila ia telah keluar daripada garisan, garis-garis syarak. Garis-garisan. Pada penjelasan yang lepas, saya telah berikan contoh bagaimana sedagurannya Nabi dengan sahabatnya. Kita ke sahabat ingin pergi bersama Nabi dan perlukan kenderaan. Lalu Nabi kata, ya nanti aku akan bawa kamu untuk menunggangi anak unta. Anak unta. Waladin naqah, anak unta. Fikiran sahabat tadi, sahabat fikir, kenapa Rasul nak suruh aku naik anak unta? Manalah kuat, anak unta, aku naik anak unta, aku besar, lagi pula jauh. Nabi ni macam main-main. Mungkin fikiran sahabat tadi. Sehingga sahabat yang Nabi kata pada itu, dia tanya, ya Rasulullah, wa ma'asna'u biwalatin naqah. Apa yang aku boleh buat dengan anak unta? Engkau nak suruh aku naik anak unta, ya Rasul, apa ke benda? Ya, itu kan ada, unsur lawaknya ada. Ya, Nabi jawab dengan ringan, dengan santai saja Nabi menjawab. Kesalahfahaman sahabat tadi. Jawabannya, hal talidun il-ibil ilanaqah. Kan tidak ada unta, melainkan beranakan unta. Maknanya unta yang aku nak suruh kamu naik nanti, anak unta juga. Sebab unta itu pasti beranak dari unta. Tapi kamu fikir anak unta masih kecil. Unta yang dah besar pun namanya anak unta. Tengok. Di situ kan ada unsur muzah, ada unsur senda gurau. Sehingga persahabatan Nabi dan sahabat ini ceria. Ceria, bukan tegang, bukan rigid. Sentiasa orang, seakan-akan Allah yang punya sifat yang menakutkan dan tidak punya sifat yang memberikan kita harapan. Seakan-akan hidup penuh dengan ketakutan. Tapi ceria. Ceria. Betul, dalam Islam kita disuruh untuk ada rasa takut pada Allah. Allah wajib kita takuti. Sehingga hidup kita mesti hati-hati. Jangan banyak sembunyi. Tapi Allah juga perlu disayangi, dikasihi. Sehingga timbul harapan. Bila ada harapan dalam hati kita, karena Allah punya sifat Ar-Rahman, Ar-Rahim, pengampun, dan segalanya, ya kita akan banyak senyum, ceria. Ingat Allah itu madasa siksanya, takut pula. Dan begitulah.
Jadi Islam ini benar-benar memperlakukan kita sesuai dengan fitrah kejadian kita. Fitrah kejadian kita. Nabi bersedia gurau dengan kanak-kanak. Allahu Akbar. Nabi sedia gurau dengan istrinya. Yang Aisyah kan pernah kita pelajari itu. Bahkan ada satu hadis yang ya sekarang saya masih bingung untuk memahami dengan tepat, ya mudah-mudahan ada pemahaman yang lebih benar, mungkin boleh kita. Hadis ini jamaah sekalian, ya. Hadis daripada Abu Ya'la, saya bacakan ya. Kaitan dengan lawak jenaka ni lah, yang dikatakan oleh Nabi. Bahawa Islam bukan agama yang suruh kita rasa takut, diam, tak tengok kanan, tak tengok kiri, tak pernah bermain-main, tak pernah gembira, tak pernah. Tak. Bukan. Hadis ini pada Umar bin Khattab radhiyallahu an. Dirawikan oleh Abu Ya'la dalam musnadnya, oleh Abu Nuaim dalam kitabnya Hilyatul Auliya, dan hadis ini sabit. Imam Al-Busairi menyatakan dalam Ittihaful Khairat, isnad hadis ini sahih. Al-Imam Haythami dalam kitabnya Musma', Abu Ya'la demikian juga, beliau kata rijalun sahih. Perawi-perawi sanak-sanak semuanya orang yang kuat belaka. Begini ceritanya. Anna rajulan kana yulaqabu himaran. Pada zaman Nabi ada seorang laki yang diberi gelaran khimar. Waliyadzubillah. Ada seorang sahabat gelaran dia khimar. Khimar itu kan keledai. Allah. Dalam satu riwayat ismu Abdullah. Nama sebenarnya Abdullah. Cantik namanya. Tapi diberi gelaran khimar, keledai. Kana yuhdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'lukah minat taman. Dia seorang yang sangat menyayangi Nabi, mencintai Rasulullah. Bukti kasih sayang kecintanya pada Rasulullah, dia sentiasa berusaha memberikan Nabi hadiah setiap kali dia jumpa Nabi. Bayangkan. Setiap kali dia nak jumpa Nabi, mana tak pernah dengan tangan kosong. Mesti bawa buah tangan, bawa oleh-oleh, bawa hadiah. Wah, dia bukan orang senang. Jadi Nabi gembira lah. Sayang sungguh orang. Ingat ya, Nabi boleh terima hadiah. Nabi boleh terima. Tahabu. Hendaklah kamu saling memberi hadiah. Karena dengan sebab saling memberi hadiah, kamu akan timbul rasa kasih sayang. Tengok. Jadi Nabi aku betul-betul sayang lah orang ini, cinta kepada aku. Hadiah yang dibawa diberikan itu pula yang Nabi suka. Itu yang Nabi suka. Ya manis-manisan, madu kan Nabi suka. Fa idza jaa sahibai yataqadahu jabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa yaqulu ya Rasulullah ati hadha taman matai. Suatu hari ketika dia nak jumpa Nabi, pergi jumpa Nabi, tengok ada orang jualan, lalu beli jualan tu, makanan tu. Nak diberikan pada Rasul. Beli makanan diberikan pada Rasul. Beli. Tapi belum bayar. Belum bayar. Sesampainya di jumpa Rasul, lalu dia bilang, ya Rasul, ini makanan. Ini hadiah daripada aku. Pasti engkau suka ya Rasul. Makanlah. Makan. Nabi makan. Habis makan, si penjual makan itu datang.
Datang ke tempat itu, minta apa bayaran dia, minta harga dia kerana orang ni belum bayar. Kami datang ni nak mintalah, mana tadi awak belum bayar makanan ni, makanan sudah dimakan tapi belum bayar. Apa kata Abdullah yang bergelar khimar ini? Ya Rasulullah, a'ti hadha taman mata'in. Ya Rasul, tolonglah, bayarlah makanan. Ya Rasulullah, bayarlah harga makanan ini. Tadi saya belum bayar, saya tak ada duit. Saya tak ada duit, tapi saya sangat nak memberikan engkau makan ini kepadamu ya Rasul. Karena aku tahu engkau suka. Dan aku belum bayar sekarang, tolong kau bayar ya Rasul. Fama yazidu Rasul sallam ala yabtasama ya'mur bihi wa yu'ta. Apalagi Nabi gelak, Nabi tersenyum. Nabi tak marah, Nabi tak kata, lain kali tak payah bagi orang makanan kalau aku tu pasal bayar. Tak, Nabi tak marah. Nabi malah tersenyum. Nabi suka. Ada sajalah si khimar ini lah. Diberi makanan, kemudian Nabi suruh bayar apa harganya karena orang belum bayar. Nabi bukannya marah, Nabi malah merasa terhibur dengan perang sahabat. Tapi ingat sahabat Abdullah yang berkhimar ini, orang yang selalu membuat Nabi gembira. Membuat Nabi tersenyum. Macam-macam perangnya dia. Okay? Sebagai tanda cintanya kepada Nabi. Suatu hari, faji'a bihi yauman ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suatu hari adalah satu kumpulan kaum membawa Abdullah al-Khimar ini jumpa Nabi. Mungkin ditangkaplah, tangkap apa? Kenapa? Qad syaribal khamra. Karena didapati ia minum arak. Allahu Akbar. Abdullah al-Khimar didapati minum arak, tertangkap basah. Lalu dibawa jumpa Nabi. Apalagi jumpa Nabi ini, yakni mintalah supaya dijalankan hukuman. Kan ada hudud bagi peminum arak, yakni disebat 40 kali dalam satu riwayat. Sebat. Setelah didapati bersalah dan mengaku bersalah, maka dikenakan hukuman. Hukuman hudud sebat 40 kali. Walaupun pada Umar bin Khattab, pada Umar disebat 80 kali. Dan itu istiadat dia lah, itu perbincangan dalam bab syariat itu. Yang pasti kena sebat. Lalu sahabat yang lain pun apa lagi? Sebatlah. Sebat tu pakai kayu kecil, ada yang pakai selipar begitu. Nah, sahabat-sahabat yang menyebat, memukul Abdullah al-Khimar kan daripada besar minum arak ni, bukan sekadar tangannya saja yang menyebatnya, tapi mulutnya pun ikut. Allahumma anhu, Allahumma anhu, kata sahabat. Ya Allah, laknati dia ya Allah. Laknati ini dia ya Allah. Karena dia minum arak ya Allah. Sambil menyebat, sambil doa pada Allah agar Allah melaknat, menimpakan laknatnya pada Abdullah al-Khimar ini. Ma'aktsara ma yu'ta bi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Berapa kalilah dia tak reti-reti ulang, buat kesalahan berulang-ulang. Nabi mendengar ucapan orang yang memohon kepada Allah agar Allah melaknat Abdullah al-Khimar karena didapati besar minum arak ini. Nabi dengar doa sahabat tadi. Allahumma al'anu. Allah. Apa Nabi kata? La tal'anu. Jangan kamu laknat dia. Aku hanya suruh kamu pukul dia. Aku tak benarkan kamu mohon pada Allah agar Allah melaknatnya. Jangan. Kenapa Nabi larang sahabat untuk melaknat orang itu? Walau orang itu melakukan kesalahan yang berat dan sedang dihukum, ikut hukum Allah.
Alasan Nabi, fa innahu yuhibbullah wa rasulah. Karena dia ini, Abdullah Al-Ghimani, orang sangat mencintai Allah dan sangat mencintai Rasulnya. Sudahlah pukul aja, jangan kamu doa yang bukan-bukan. Dengan sahabat kamu pukul, nanti dosanya diampun. Orang yang sudah diampun dosanya karena telah menjalani hukum Allah, apa layak kamu doakan agar Allah melaknat dia? Kalau begitu ini bermakna kamu memohon pada Allah agar Allah melaknat orang yang sudah tidak punya salah di hadapan Allah. Nabi bela itu. Jangan kamu laknat, jangan. Dia itu sangat mencintai Allah, sangat mencintai aku. Yang kesalahannya tetap dianggap salah, dihukum. Sebab. Tapi Nabi tetap mengakui bahwa dia mencintainya. Kalau dalam bahasa kasarnya, Nabi tetap mengakui dia itu suka aku dan aku suka dia. Dia sering kali membuat aku ni tertawa. Dia tu pandai melawak lah. Pandai melawak terhadap aku dan sering kali membuat aku ni gelak, tertawa. Aku happy. Dan itu Nabi hargai. Sehingga ketika ia melakukan kesalahan, minum arak dan sedang mendapatkan hukuman sabatan, ada orang mohon pada Allah agar Allah melaknatnya juga. Nabi kata, jangan. Tak boleh. Dia itu sangat mencintai aku. Bagaimana proporsionalnya Nabi. Nabi ini sangat proporsional dalam hukum. Yang salah, hukum. Tapi ingat, dia tidak berhak untuk kamu laknat. Dia tidak berhak untuk kamu doakan agar Allah melaknat dia. Walaupun dia salah. Kesalahannya kita hukum, sudahlah. Dan bila dia buat salah dan kesalahan kita sudah jatuhkan hukuman, berikan hukum Allah, dosanya diampun oleh Allah. Bila sudah diampun, berhakkah dia? Patutkah kamu memohon agar Allah melaknat dia? Ada setengah orang yang memang jago lawak lah. Yang saya membuat Nabi ini gelak, happy, tersenyum. Tapi masih dalam batasan syarak lah. Saya sampaikan apa kata Ibnu Hajar dalam hadis ini. Itu yang saya kagum. Apa? Orang sini jangan macam mana yang memahami hadis seperti ini. Rojaha Ibnu Hajar telah milih menguatkan berada kuat ayyakuna as-sahabi al-maqsud bil hadis wa an Nuaiman. Ibnu Hajar memilih pendapat yang kuat. Pendapat yang kuat yang aku pilih, sahabat yang dimaksudkan yang sukalah membuat Nabi tahu ini namanya Nuaiman. Nabi tadi namanya Abdullah, gelarnya Himar. Apalah, namanya Nuaiman. Wa nukila an Ibnu Abdul Bar, Ibnu Bar menukilkan satu riwayat wasafahu lahu bi annahu kana rajulan sholihan. Dalam riwayat yang dikatakan oleh Ibnu Abdul Bar, beliau itu seorang sahabat yang soleh. Rajulan sholihan. Seorang sahabat yang soleh. Wa kana lahu ibnu hamaka fi syarab fajaladahu, dan tadi saya jelaskan. Didapati bersalah minum arak lalu disebat. Kana Nuaiman ma'rufan bi hubbihi li idhakin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nuaiman ini seorang sahabat yang terkenal luas di kalangan sahabat, orang yang sangat mencintai Nabi dan orang yang paling pandai membuat Nabi tersenyum dan tertawa. Melawaklah. Terkenal orang sahabat yang mencintai Nabi, terkenal orang yang pandai melawak sehingga membuat Nabi gembira. Kasratul muzah. Hatta qala anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Ini dinukilkan oleh Ibnu Hajar ya. Sehingga suatu hari, suatu saat, Nabi pernah bersabda tentang Nuaiman ini. Annahu yadkhulunal jannata wa huwa yadhab. Allahu Akbar walillahil hamd. Sesungguhnya Nuaiman itu nanti di akhirat masuk surga dalam keadaan tertawa. Allahu Akbar walillahil hamd. Dia pernah minum arak, dia pasti bisa minum arak dan disebat. Tapi dia terkenal orang sangat mencintai Nabi dan suka melawak sehingga Nabi happy, senang, ceria. Dan Nabi boleh beritahu ni orang, Nu'man ni nanti masuk surga. Bukan sekali beritahu masuk surga, bahkan nanti masuk surga pun ambil tertawa. Subhanallah. Jadi rupanya tidak semua melawak itu dosa. Walaupunlah hadis tadi, wail, itu tentulah yang keluar daripada syarat. Tengok, bagaimana cerianya hidup si orang Muslim. Coba jamak gambarkan. Bagaimana cerianya kehidupan Nuaiman dengan Rasulullah SAW. Hidup sentiasa suasana ceria, happy, penuh dengan tertawa, tersenyum. Walaupun kena sebat juga karena kesalahan, ya itu sudah pasti kena dilakukan. Walaupun sahabat Nabi yang baik, salah-salah lah. Undang-undang Islam ini kan undang-undang yang berlaku pada semua orang kan, tidak kenal. Ini bukan orang yang istilahnya macam pisau, bukan. Hukum Islam ini bukan macam pisau. Tajam sebelah, tumpul yang sebelah. Kan pisau tu ibarat macam ni pisau yang sekian. Sini tajam, sini tumpul kan. Jadi tajam ke bawah, tumpul ke atas. Kan itu kan pisau. Kalau kita pisau, tajam ke bawah, tapi ke atasnya tumpul. Tak, undang-undang Islam tak macam itu. Kalau kepada orang bawah, orang kecil tajam, salah. Salah sikit, salah. Tapi kepada yang di atas, tumpul. Itu namanya tajam ke bawah, tumpul ke atas. Tak, sama. Mau orang itu sayang Nabi, tak sayang Nabi ke, cinta Nabi ke tidak, salah. Tapi Masya Allah, berkat cintanya kepada Nabi, berkat kepintarannya melawak yang masih dibenarkan oleh syarak, sehingga membuat Nabi ceria, dia masuk surga dalam keadaan tertawa. Subhanallah. Bagi saya hadis ini hadis yang luar biasa lah ya, kan? Maksudnya isinya luar biasa. Jadi tidaklah semua lawakan itu haram, ada yang dibenarkan, yang diharamkan tentu yang berlanggar dengan ketentuan syarak. Ketentuan syarak. Ya Nabi sendiri, kalau kita baca hadis ya mas sekalian, ada hadis yang memang dia punya bernuansa lawak. Jadi naratifnya itu bernaratif lawak itu ada. Ya contoh umpamanya ya, dalam kitab Syama'il Muhammadiyah kan, dalam kitab Syama'il Muhammadiyah riwayat Imam At-Tirmizi, kitab itu bagus ya, tolong dikaji ya. Saya boleh di apa yang belum ada tolong miliki ya. Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah. Itu bagus. Karena di situ banyak panduan ya. Banyak panduan. Dia kan Imam At-Tirmizi, ada seorang sahabat wanita, perempuan lah, sahabat perempuan. Datang jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bertanya, "Ya Rasulullah, berdoalah kepada Allah agar Allah Subhanahu wa taala memasukkan aku
diriku ini ke dalam surga. Ya Allah, ya Rasulullah, ud'uli. Ayat kulani Allahu li jannah. Ya Rasulullah, berdoalah engkau pada Allah agar Allah masukkan diriku dalam surga. Ini kata perempuan yang dah berumur itu. Jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu apa kata Nabi? Wahai Fulan, wahai ibu, sesungguhnya surga itu tidak boleh dimasuki, tidak akan dimasuki oleh orang tua. Surga ini tidak akan dimasuki oleh orang tua. Sementara yang datang minta doa kata dah berumur. Wih, sedih jamaah sekalian. Si perempuan tu akhirnya berpaling, meninggalkan Nabi sambil menangis, kesedihan. Karena apa yang difikir olehnya, maknanya aku ni tak mungkin masuk surga. Aku sudah tua. Sedangkan Nabi memberitahu, surga ini tidak akan dimasuki oleh orang tua. Atau bahasa terbaliknya, orang tua tak boleh masuk surga. Takkan sedih macam tu? Yang memberitahu kepadanya itu Rasulullah. Dan bila sahabat ini memahami apa yang tersurat, wajarlah. Dia tak protes, ya Rasulullah macam mana? Apa pula? Tak boleh. Kenapa pula orang tua tak boleh masuk? Bukan aku tua ini pun bukan kehendak aku. Allah juga yang buat aku tua. Nasib baik sahabat itu tak protes macam tu. Sahabat ni jarang protes je maksudnya. Bila Nabi kata begitu, ya sudah. Samina wa ta'na. Kalau kita sekarang mungkinlah katalah, orang tua tak boleh masuk surga. Katalah Nabi berkata sekarang, saya yakin ramai yang protes. Ya Rasulullah, apa pasal? Kenapa orang tua tak boleh masuk surga? Lagi pula aku tua ini bukan kehendak aku, kehendak Allah. Kenapa Allah kehendaki aku tua, kemudian Allah larang aku masuk surga? Di mana letak keadilannya? Mungkin. Mungkin kalau Nabi memberitahu kepada orang sekarang, mungkin ramai yang akan kata begitu. Saya tak kata pasti, hanya mungkin. Jadi sahabat ini menangis, sedih sekali, macam mana aku tak boleh masuk surga. Melihat perempuan tadi berpaling sambil menangis, lalu Nabi beritahu pada sahabat-sahabat yang lain yang ada waktu. Akhbiruha, sahabat-sahabat, tolong panggil ibu itu dan beritahu kepadanya. Akhbiruha, beritahu kepadanya, panggil dia, beritahu dia. Annaha la tadkhuluha wa hiya ajuz. Ibu itu tidak masuk surga dalam keadaan ia tua. Maksudnya apa? Ibu itu tidak makan masuk surga dalam keadaan ia tua. Maksudnya, ia masuk surga kerana waktu itu ia sudah dimudahkan semula. Yang masuk surga ni tak ada orang tua, semuanya muda belaka. Yang tua pun dijadikan muda. Jadi di surga ni tak ada yang tua. Itu maksudnya. Lalu Nabi membaca firman Allah dalam surah Al-Waqi'ah ayat 35 dan 35 dan seterusnya. Inna ansha'nahunna insya'a. Surah Al-Waqi'ah mulai ayat 35. Sesungguhnya kami telah menciptakan mereka dengan sebenar-benar kesempurnaan penciptaan. Faja'alnahunna abkara. Masya Allah. Kami jadikan mereka penghuni surga itu abkara. Kalau abkara, kalau terjemahan harfiahnya, anak dara lah jemaah sekalian. Anak dara. Jadi muda-muda. Uruban atsoroba. Allahu Akbar. Anak dara yang tidak pernah disentuh. La yamassuhu ingsun qabla walajan dalam surah Ar-Rahman, tak pernah disentuh oleh manusia maupun jin. Uruban atroba, yang saling yang tetap mencintai jodohnya. Mana bila dijodohkan dengan pasangan, terus mencintai, tak akan pudar cintanya.
serta atroba, sebaya umurnya. Ayat ini dibaca oleh Nabi untuk memberitahu kepada kita semuanya bahwa ahli surga ini semuanya muda-muda belaka. Tidak ada yang tua. Sehingga jika orang mukmin semasa di hidupnya dengan semasa mendia itu kata umurnya sudah lanjut, katalah sudah 110 tahun dan dia layak menjadi ahli surga, bukan masuk surga nanti dengan berjalan bungkuk, tak ada bertongkat, tak ada mata kabur, tak ada pinggang sakit karena dah tua tulang reput, tak ada. Semua diubah menjadi remaja. Itu maksud Nabi kepada perempuan yang bertanya tadi. Tapi perempuan tadi salah paham. Menangis. Nah itu kan ada unsur gurau tuh ya mas sekarang. Sehingga menjadi, Masya Allah, perempuan tadi akhirnya merasa, ya gembira pun ada, rasa seronok. Masya Allah, rupanya Nabi ini, sense of humor dia tinggi, Rasulullah. Nabi ini semuanya sangat tinggi sense of humor dia. Kan? Sangat humoris. Nabi ini seorang yang sangat humoris. Pandai rupanya melawak. Tapi harus hukumnya itu. Sehingga sahabat yang asal menangis jadi tersenyum. Gembira. Semakin mencintai Nabi. Ya Allah, Rasulullah rupanya macam itu sifatnya. Indah sungguh lah. Mesra sungguh. Keakraban itu semakin terasa antara Rasul dan sahabatnya. Sehingga sahabat dengan Nabi ini dari segi pergaulan lah, hampir-hampir sahabatnya tidak merasa ada jarak. Saya ulangi, merasa tidak ada jarak. Sehingga disebut sahabat. Walaupun Nabi ini manusia paling agung, dan sahabatnya itu macam-macam background pendidikannya, sosioekonominya, tapi tak berjarak. Si miskin pun tak segan duduk dengan Nabi, bahkan berusaha bersungguh-sungguh untuk dekat dengan Rasul. Si kaya pun demikian saja, karena tidak berjarak. Tak ada rasa segan, tak ada rasa, malu macam mana Nabi ini, tak nak lah, tak nak. Dan itu tidak mudah. Suasana pergaulan yang ceria seperti itu tidak mudah, kecuali diusahakan khasnya oleh, dalam hal ini oleh Rasulullah. Coba kalau Rasulullah kehidupannya membawakan sikap, membawanya yakni tegas, tegang, straight. Ini tak boleh, okey. Assalamualaikum, assalam, balik. Tak ada senyum. Tak ada bunga-bunga bahasanya, tak ada saya ada kerja, saya nak solat, jangan, katalah macam dulu. Ya takutlah sahabat nak jumpa. Macam mana nak jumpa Rasul-Rasul ni, ya Allah, orangnya, ya Allah. Mulutnya sentiasa zikir, telinganya sentiasa dengar Al-Quran, tanya macam mana aku nak jumpa Rasul. Tidak, Rasulullah tidak begitu penampilannya. Penampilannya benar-benar begitu mesra dan akrab dengan sahabat. Sehingga yang miskin pun, Masya Allah, seorang pertua-tua pun tidak merasa segan, silu, merasa ada jarak dengan Rasulullah. Inilah akhlak. Minta maaf kan hari ini tidak begitu. Akhlak Rasulullah seperti ini kan tidak, kurang ketara. Mungkin ada kedugaan sikit dari orang lain. Ya, akhirnya terpaksa berjarak. Duduk pun mungkin berbeza, pergaulan berbeza, mungkin tak pernah ya. Lebih suka orang bagi salam dahulu daripada memberi salam. Coba, susah tak susah? Hidup sendiri pasti menyusahkan, khasnya orang yang minta maaf. Golongan bawah, golongan benar, pasti alah segan lah, saya tak boleh lain. Itu lain lah, dia orang-orang tinggi lah. Saya ni siapa? Jadi zaman sekarang, jadi ada macam kelas-kelas. Ada ekonomi kelas, ada bisnis kelas, ada first class, ada hanya kargo. Itu zaman sekarang. Berkasta-kasta. Pada zaman Nabi mana ada? Tidak ada. Nabi masuk ke satu majlis. Nabi akan duduk di mana ada tempat kosong.
Masya Allah. Tidak berbeza. Sehingga sehingga ada seorang sahabat namanya Sabri Nuaiman atau Abdullah Al-Khimar sanggup melawak itu kan karena mesranya Rasul dalam pergaulan, Nabi dalam membawakan gaya pergaulannya pasti sangat mesra. Kalau boleh sahabat ini jangan merasa ada jarak dengan baginda. Nak tanya jangan segan, nak bagi apapun walaupun mungkin hanya Allahu Akbar. Nabi pernah bersabda dalam hadis sebelum kita pelajari ya. Aku akan datang mengkabarkan jemputan jiranku walaupun dia menjemput aku untuk makan. Tuh. Ya sup lah makanan tuh kaki kambing. Kaki kambing itu mana ada dagingnya kalau ada kaki. Dagingnya sedikit, itu dibuat sup. Walaupun jiranku itu hanya menjemput aku untuk makan sama, buat keduri dan itu pun aku akan datang. Tengok Rasulullah. Jadi Nabi ini sentiasa menerima, dibagi apapun Nabi menerima. Dia tidak akan menentukan. Kalau kamu nak bagi aku, mesti macam ni ya. Kalau tak ini, aku tak terima. Ya susah nanti orang mesti. Kalau nak jumpa aku, mesti begini ya. Orang begini. Itulah Rasulullah. Jadi, saya ingin menyampaikan kehidupan pada zaman Nabi atau gaya Nabi bersahabat ini penuh dengan keceriaan. Penuh dengan keceriaan. Ya tengok dalam masalah agama pun. Pertanyaan ini kaitannya dengan masalah agama. Ya Rasul doakan aku masuk surga. Kan itu pertanyaan agama tu. Nabi jawabnya dengan agak santai dan adalah unsur-unsur jenaka. Unsur-unsur lawak. Orang tua tak boleh masuk surga lah. Kita ya Allah ya Tuhanku karena tegangnya ya Tuhan dalam masalah tegang belakang tegang. Memanglah yang patut keras. Saya bagi satu contoh ya. Ibrahim bin Adham ya, kalau tidak salah dalam kitab tuh, Hidayatul Auliya atau Sifatus Soffah. Kan ada seorang, dia orang alim, lalu ada orang datang kepadanya. Ibrahim, saya orang Islam. Saya orang Islam, saya percaya Allah, saya percaya akhirat. Tapi saya minta izin kepada mereka. Ini ada orang alim ni, Ibrahim bin Adham ni, orang sangat alim. Izinkan aku melakukan maksiat. Karena mungkin kelemahan aku tak mampu mengawal, melawan nafsu birahiku. Izinkan aku melakukan maksiat. Coba, permintaan itu kan pertanyaan yang sangat keterlaluan kalau bahasa sekian. Apalagi dikemukakan pada orang alim. Orang alim ini dibuat alim tapi bijaksana. Apa jawaban Ibrahim bin Adham? Oh, kamu ingin maksiat? Iya, Tuan Ibrahim. Izinkan aku. Karena bilang kau izinkan, mana aku tidak merasa bersalah. Karena yang memberi izin pada aku buat maksiat, orang yang alim sealim engkau. Oh iya, boleh. Ulama tersohor membolehkan orang nak buat maksiat. Ya, buatlah maksiat. Boleh, sila buat. Tapi ada syaratnya lah. Ada syaratnya. Ya, apa syaratnya? Syaratnya, buatlah maksiat. Kamu nak buat apa, masa apa? Ya, macam-macam maksiat lah. Belum arak ke, nak berzina ke, sila. Kalau kamu nak berzina, sila. Boleh. Tapi bersyaratlah. Syaratnya apa, Tuan Ibrahim? Pertama, syaratnya ialah, carilah tempat. Kalau kamu nak buat, masih kata nak berzina, ajaklah pasangan kamu itu untuk melakukan zina dengan kamu di tempat yang kamu yakin. Yang kamu yakin. Tidak ada yang melihatmu. Oh, senang. Ya, silakan. Orang itu mulai fikir, mana ada tempat yang tak ada, yang Nah, Ibrahim tak kata tak ada orang melihatmu. Tak. Ibrahim kata tak ada yang melihatmu.
Wah, agak digosan. Oh, kalau sana tak ada. Tapi mana? Di sana Allah melihat. Karena dia orang mukmin. Dia tahu Allah tu basir. Oh, kalau aku buat masjid sana, Allah melihat. Sedang syaratnya di tempat yang tak ada yang dapat melihat. Kalau nyuruh itu tak ada. Oh, tak boleh. Oh, tak boleh. Tak boleh. Nampaknya saya tidak menemukan tempat untuk aku buat maksiat yang tak ada yang boleh melihat. Karena Allah sentiasa melihat. Oh, begitu. Ya, tapi tak apalah. Kalau begitu, lakukanlah maksiat. Lakukan maksiat, yakni di apa namanya, di luar bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, nak di mana? Nak bukan maksiat di luar bumi Allah. Mana bumi Allah? Mana lagi nak pergi bulan? Nak pergi Jupiter? 1, 2, 3 syarat saya menyampaikan cara Ibrahim menjawab itu. Syarat saya berikan semuanya tidak dapat dipenuhi. Maknanya kalau kamu dapat memenuhi syarat itu, buatlah maksiat. Tapi nampaknya tak. Ya kalau begitu, oh kalau begitu saya tak boleh. Ya sudah. Karena kamu gagal memenuhi syarat, ya tak perlu buat maksiat. Yang nak saya sampaikan, bagaimana bijaknya orang-orang dahulu yang alim tapi bijaksana. Menjawab pertanyaan pertama yang sangat serius sebetulnya dalam agama, tapi dijawabnya dengan penuh keceriaan, santai, supaya orang itu berpikir, dan akhirnya dia dapat menerima dengan Masya Allah. Itu yang saya katakan, usul seperti ini perlu ditanamkan dalam agama. Tidak mudah. Dan Nabi Ibrahim mencontohi Rasulullah SAW lah. Ada seorang jumpa Nabi SAW, ya Rasulullah, aku ingin berzina. Kan begitu. Aku seorang Muslim, aku ingin berzina. Bolehkah? Nabi kata, kalau kamu tanya, ingin berzina, aku tanya kamu lah. Tanya apa ya Rasul? Bagaimana jika ada orang lelaki berzina dengan ibumu? Oh ya Rasul, demi Allah, aku akan pertaruhkan nyawaku untuk mempertahankan muruah harga diri ibuku. Aku akan bunuh dia. Oh gitu. Bagaimana kalau laki itu berzina dengan adik perempuanmu? Aku akan bunuh dia Rasul. Kalau dengan kakakmu, makcikmu, Nabi sebut semua perempuan yang ada kaitan nasab dengan perempuan orang tadi. Lalu Nabi kata, kamu tahu tak? Jika nanti kamu berzina dengan perempuan, boleh jadi perempuan yang kamu berzina dengannya itu ibu kepada seseorang. Istri kepada orang boleh jadi. Adik perempuan pada abangnya. Kakak perempuan kepada adik lelakinya. Makcik pada saudaranya boleh jadi. Jadi kalau kamu akan bunuh orang yang berzina dengan kakakmu, dengan ibumu, nah orang lain pun pasti akan lakukan itu. Oh kalau gitu ya Rasulullah, aku tak akan berzina. Tiba-tiba orang itu mengambil keputusan sendiri berdasarkan kefahamannya. Karena cara Nabi menjawabnya penuh dengan ceria, santai. Wah, pertanyaan yang serius. Penting. Tapi Nabi menjawabnya dengan relax, santai. Dan itu menyenangkan sekali. Suasana seperti itu yang saya maksudkan. Keceriaan itu dalam beragama. Jadi ceria jangan diartikan ceria yang negatif ya Mas Ken ya. Ceria gitu. Tegas tetapi santai. Santai, relax tapi tegas. Tak boleh lah. Tapi jangan, oh kalau kamu ambil zina. Kalau kamu ambil zina, ingat tak? Aras bergoncang. Ya mati kamu tempat, neraka tepatnya. Ya bukan begitulah jawabannya. Walaupun kita tahu berzina itu dosa besar. Itulah maksud saya. Berzina dosa besar. Bila taubat, malah neraka. Tapi bukan itu jawabannya. Ingat, kalau jangan sekali. Kalau ya itu namanya kurang bijak. Kurang bijak. Dan mungkin jawaban kita bila kita jawab itu, walaupun jawaban itu tidak salah, orang yang punya niat untuk melakukan maksiat itu belum dapat mengurungkan niatnya, boleh jadi. Biar dia sendiri yang menghentikan niatnya dengan kefahaman yang kita berikan. Itu banyak jamaskan. Ada yang seperti itu ya. Yang seperti itu. Jadi gurau yang dibenarkan ya. Yang dibenarkan. Bahkan ada seorang sahabat, ini dari Bukhari, namanya Mahmud bin Rabi.
Dikata alaqtu minan Nabi sallallahu alaihi wasallam wajatan majjaha fi wajhi. Wa ana ibnu hamsin khamsi sinina min dalmin. Kata Mahmud bin Rabi, ini dalam Sahih Bukhari ya. Aku masih ingat. Sewaktu umurku 5 tahun. Umurku masa itu baru 5 tahun. Aku pernah minum air lah. Minum, ya. Jadi menggunakan mulut Nabi SAW. Nabi masukkan air dalam mulut baginda. Kemudian Nabi hembuskan. Majja itu disembur macam itu ke dalam mukaku. Sehingga ada lah yang masuk dalam mulutku. Jadi bukan terus minum air daripada bekasnya, tapi Nabi masukkan air dalam mulutnya lalu disemburkan. Mahmud bin Rabi cerita, aku ingat masa itu umurku baru 5 tahun. Aku tidak marah, bahkan aku gembira. Nampaknya Nabi sedang bersenda gurau dengan aku. Tetapi adalah ulama yang menguraikan hadis ini, contohnya ya, hadis Bukhari yang diberi syarah oleh Imam Syihabuddin Al-Qastolani. Hadis ini di Sahih Bukhari ini diberi syarahan oleh Syekh Syihabuddin Al-Qastolani dalam kitabnya Risadus Sari. Beliau menyatakan Nabi melakukan itu, masukkan air dalam mulut lalu di ke muka Muhammad bin Rabi dan masuk mulutnya, bertujuan yakni ya tentulah untuk bergurau itu bergurau. Tapi bukan sekadar bergurau biasa. Boleh jadi ia bermaksud tabrik. Tabrik itu mana tabaruk. Mereka berkata, jadi sebelum air itu masuk ke mulut budak yang bernama Mahmud bin Rabi, ya biarlah melalui mulut Nabi. Kan tahnik itu satu di antaranya pun untuk tabrikan. Baby Abu Lahir tahnik Nabi. Sehingga sahabat perhatakan, aku ingin pastikan sesuatu yang masuk dalam rongga anakku ini, yang pertama masuk adalah ludah Rasulullah SAW. Tabrik. Dan itu boleh. Dan Nabi lakukan pada kanak-kanak. Jadi kanak-kanak diseronok. Disembur oleh Rasulullah dan mukanya basah. Itu senda gurau Nabi. Boleh kita kata itu senda gurau, boleh karena itu tabarruk. Boleh jadi. Kalau itu suatu perbuatan yang tidak senonoh, bagaimana mungkin Nabi melakukan tidak senonoh? Jadi Nabi ini orangnya sangat mesra. Ya tentulah gurau Nabi dengan orang tua, dengan kanak-kanak, berbezalah. Dan itu baru 5 tahun. Setelah dewasa, ia cerita. Nama budak itu Mahmud bin Rabi. Radhiyallahu an. Masa berlaku umurnya baru 5 tahun. Setelah dewasa, ia cerita. Dan ceritanya ini dikisahkan, dirakamkan oleh Imam Bukhari dalam Sahihnya. Bayangkan ya. Jadi jangan dianggap itu tidak sopan ya. Jangan dianggap itu tidak sopan. Bahkan itu adalah sesuatu yang Masya Allah, yang terpuji. Walaupun begitu ya masalah, jadi ada kaidah. Kaidahnya dalam bersenda gurau ini, bergembira ini, ada pepatah Arab mengatakan, a'til kalama minal mazhi biqadri ma yu'tit ta'am minal milhi. Berilah, hiasilah bicara dan ucapanmu itu dengan sedikit gurauan, sekadar diberikannya makanan dengan garam yang secukupnya. Maknanya kalau kita berbual, kita bercakap dengan orang, ya campurkan dengan sedikit gurauan lah. Kadarnya macam mana? Kadarnya seumpama kita memberi garam kepada makanan dan masakan. Masakan yang tak ada garam tentu tak sedap. Terlebih garam pun tak sedap. Demikian juga hidup ini ya sekalian, kalau tak ada langsung gurauan,
tawar dan hambar. Tapi bila sedar Al-Quran ini sudah menjadi dominan dalam kehidupan, menjadi rusak. Benda yang nampaknya perbuatan yang kecil yang biasa. Tapi Islam sudah mengaturnya. Bermakna jika surauan itu masih dalam batasan syarak, itu sesuatu yang diridhoi, disukai oleh Allah. Masya Allah. Ya, disukai oleh Allah. Tapi bila sudah ibaratnya memberi garam lebih sehingga makanan tak boleh dimakan, 24 jam hanya gelak ketawa. Bolehlah. Bahkan ada rancangan gelak ketawa. Allahu Akbar, ya itu tak bolehlah. Itu tak bolehlah gelak ketawa. Karena kita kena ingat syair Arab menyatakan wa kam min fata asbaha dhahikan wa amsa wa akfanuhu tursaju bil ghaibi la yadri. Betapa ramainya anak muda yang waktu itu sedang gelak ketawa, terbahak-bahak, riang, gembira, sedangkan kain kafannya sedang digunting, sedang dipotong di tempat lain dan dia tidak menyadarinya. Maknanya ketika ia sedang gelak ketawa itu sebenarnya kain kafannya sudah tersedia. Tak lama lagi mati, begitulah. Tapi dia tak sedar. Yang beberapa saat lagi akan meninggal. Cuma itu gelak ketawa tak ingat mati. Nah itu sering berlaku. Lepas gelak ketawa kemudian naik motor. Naik motor pula masih gelak-gelak ketawa. Lampu merah dilanggarnya. Aksiden lah. Mati. Masya Allah. Adapun yang dilarang sudah jelas itu yang menjadikan marwah orang lain tercemar, menjatuhkan harga orang lain itu tak boleh. Mempersedekan orang lain itu tak boleh. Tak boleh. Itu surah Al-Hujurat ayat 11 itulah. Ya. Wahai orang beriman, janganlah satu kaum mengejek kaum lain. Boleh jadi yang diejek lebih baik. Jadi melawak dengan cara tertawakan orang. Itu salah. Menjadikan pribadi orang menjadi bahan ketawa. Itu dosa besar. Kata orang-orang tua, mentertawakan orang ini berdosa. Ya. Mentertawakan orang itu berdosa. Tetapi mentertawakan diri sendiri itu disuruh. Itu disuruh. Jadi, jangan sekali-kali kita mentertawakan orang lain. Itu dilarang. Tapi belajarlah untuk mentertawakan diri sendiri. Pikir, iyalah, saya ini rupanya lucu nih. Saya ini rupanya pelawak rupanya. Aku cakap lain, aku buat lain. Ya, tertawa. Jadi diri kita ini sebenarnya lucu. Bahasa kasarnya macam badut. Tak ada nilainya. Coba cari sisi kebadutan diri kita. Cari sisi-sisi unsur lawak dalam diri kita yang tidak bermanfaat. Itu namanya mentertawakan diri sendiri. Mentertawakan diri sendiri maksudnya ini supaya kita ini timbul penyesalan. Alangkah hinanya diri aku ini, rupanya diriku ini rupanya hanya bahan ketawa. Sebelum orang lain mentertawakan diri kita, karena kita ini hanya ya bahan ketawa, ya elok diri kita sendiri yang tertawakannya agar kita dapat memperbetulkannya. Baik. Tuh, jamaah sekalian, larangan ketawa sengaja saya tambahkan penjelasannya karena ini sangat penting. Hanya saja bahan-bahan ketawa ini tidaklah boleh. Ya, ayat Al-Quran, hadis Nabi kita jadikan bahan ketawa. Jangan. Agama jangan dijadikan bahan tertawa. Jangan sekali. Walaupun mungkin niat kita baik.
Tapi jangan sekali-kali mereka cerita yang bohong dan dusta, yang kita kaitkan dengan agama, agar orang lain gembira mendengarnya. Wa'iyadzubillah. Tidak boleh. Agama kita agama yang telah sempurna. Okay. Tidak perlu tokok tambah. Apatah lagi dengan tokok tambah yang berupa cerita-cerita rekaan yang bohong. Walaupun mungkin tujuannya supaya orang mengambil manfaat. Jamaah dengar cerita. Ini sekadar contoh ya. Jamaah pernah dengar ada orang cerita. Dahulu tuan-tuan, ini tentang kebahagiaan rumah tangga. Lebih tepatnya cerita tentang ketaatan istri pada suami. Dahulu, tuan-tuan dan puan-puan, istri sahabat, sangat taat pada suaminya. Bila suaminya pergi keluar, bekerja atau berbalik rumah, istri masak di rumah. Bila makanan dah siap, diletakkan di hidang, istri akan menunggu suaminya depan pintu sambil membawa rotan. Bila suaminya balik, beritahu pada suaminya, wahai suamiku, makanan sudah hidang, sila makan. Jika makanan itu tak sedap, ini rotan di tanganku. Sebat badanku. Sebatlah aku dengan rotan ini, karena aku masak tak sedap buat kamu. Tengok bagaimana taat setianya istri dahulu sahabat. Mungkin ceritanya, niatnya yang macam itu, nak menyuruh si istri ini patuh pada suami. Tapi kenapalah hingga mereka cerita yang tak pernah wujud pada zaman Nabi? Mana ada cerita macam itu? Macam itu pada zaman Nabi. Jangan kaitkan, jangan agama ini ya, disamakan dengan cerita penglipur lara. Jangan. Itu dosa. Ya, melawak seperti itu, apalagi yang ada unsur lawak. Itu lagilah. Wailul lahu. Masalah agama, jangan dijadikan bahan lawak. Sama ada agama yang betul lalu dijadikan bahan lawak lah, ataupun cerita-cerita bohong untuk membuat orang lain tertawa dan tertarik minat dengan apa yang disampaikan yang dikaitkan dengan agama. Itu larangan keras. Jelas terkena hadis Nabi tadi. Wailunlah. Ringkas kata, kembali pada pesanan Yusuf Al-Qaradawi itulah. Agama Islam ini agama yang betul-betul agama yang sesuai dengan realiti hidup manusia. Sesuai dengan tabiat semula jadi manusia. Allah tidak memperlakukan hambanya bermanusia sebagaimana Allah memperlakukan para malaikatnya. Duduknya sentiasa di masjid. Lidahnya sentiasa keluar wirid semata-mata 24 jam. Telinganya sentiasa mendengar baca Al-Quran semata-mata. Tak boleh. Tangannya sentiasa bergerak menghitung zikir dan wirid. Tidak. Manusia tidak dicipta untuk itu. Manusia dicipta sebagai khalifah. Jadi ada tugas tambahan selain tugas-tugas yang seperti mana dilakukan oleh malaikat. Sebagai hamba Allah sekaligus sebagai khalifatullah. Dan sebagai manusia penuh dengan sifat-sifat semula jadi yang perlu dilayan. Ingin gembira, ingin tersenyum. Jadi kalau gembira pun salah, macam mana? Kalau tersenyum pun salah, gelak pun salah, macam mana? Hanya perlu dijaga batasan-batasan syarak. Begitu, jemaah sekalian. Penjelasan saya tentang hadis ini jadi 2 siri ya saya sampaikan, sengaja sampaikan. Sebenarnya panjang lebar nih saya
lihat dalam kajian saya, berikan sarah-sarahnya dan juga ayat-ayat Quran. Dalam surah Al-A'raf ada, dalam surah Al-An'am ada. Kaitannya luas ya, karena kita berusaha untuk menjelaskannya luas yang mungkin. Walau bagaimanapun, mudah-mudahan yang sedikit itu memberikan manfaat bagi saya menyampaikan. Alhamdulillah kalau ada porsi besar. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.